من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله توصلنا بالله بسم الله توكلنا بالله بسم الله توصلنا بالله بسم الله توكلنا بالله بسم الله توصلنا بالله بسم الله توكلنا بالله بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه سبحان الله يا ذا الله سبحان الله جل الله سبحان الله يا ذا الله جل الله سبحان الله يا ذا الله
Subhanallahi Jallallah. Subhanallahi wa bihamdihi. Subhanallahil azim. Subhanallahi wa bihamdihi. Subhanallahil azim. Subhanallahi wa bihamdihi. Subhanallahil azim. Subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. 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 Ya latifan bihalqihi, ya aliman bihalqihi, ya khabiran bihalqihi. Qultum bina ya latif, ya alim, ya khabir. Ya latifan bihalqihi, ya aliman bihalqihi, ya khabiran bihalqihi. Qultum bina ya latif, ya alim, ya khabir. Ya latifan bihalqihi, ya aliman bihalqihi, ya khabiran bihalqihi. Qultum bina ya latif, ya alim, ya latif walam yazal. Qultum bina wima nazal, innaka latif walam tazal. Qultum bina wal muslimin, ya latif walam yazal. Qultum bina wima nazal, innaka latif walam tazal. Qultum bina wal muslimin, ya latif walam yazal. Qultum bina wima nazal, innaka latif walam tazal. Qultum bina wal muslimin. La ilaha illallah, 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 la ilaha
إله إلا الله لا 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 إله إلا الله محمد رسول الله حسبنا الله ونعم الوكيل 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 اللهم صل على محمد اللهم صل عليه اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم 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 اللهم صل على اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله
أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله تائب أنا إلا الله تائب أنا إلا الله تائب أنا إلا الله يا الله بها يا الله بها يا كريم يا الله يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا كريم يا الله يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا كريم يا الله يا الله بحسن الخاتمة غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أطعنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين الباطل إلى رسلنا وحبنا وجبنا نزلنا رسول الله ونعم الله صلى الله عليه وسلم وعليه وصحبه وجواجه وذريته بين الدرجة من الجنة وانفعنا بأسرار ورنبات من الدين والدنيا والآخرة الفاتحة سابقكم الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ربي اغفر لي ولوالدي آمين برحمتك يا الفاضل إلى رزقنا وهبنا بركاتنا سيدنا مهاجر الله نيسسمي إلى رزقنا وهبنا بركاتنا وصل عظامك المقدم محمد بن علي بعلوي وأنصرهم وبرجستنا وحقوق عليهم أجمعين أن الله يغفر لهم درجاتهم في الجنة والنبي أسرارا ورنواتهم في الدين والدنيا والآخرة الفاتحة سابقكم الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ربي كل والوالدين آمين برحمتك يا رحمن الباطل إلى رزقنا وحبنا بركاتنا سلم حجر الله وسلم إلى رزقنا وحبنا بركاتنا كتبر بنتي بالأنفاس صاحب رتب الحبيب عبد الرحمن العظم إلى رزقنا وحبنا بركاتنا الحبيب عبد الله الناصر العظم إلى رزقنا وحبنا بركاتنا الحبيب سيدنا عبد الله الناصر العظم إلى رزقنا وحبنا بركاتنا الحبيب محسن سيدنا عبد الله الناصر العظم إلى رزقنا وحبنا بركاتنا
الحبيب علي بن حسن العظم إلى رسلنا وحبيبنا بركاتنا لبعن حسن العظم وسلام الله بارس وأنصرهم وأنصر الكوك عليهم أجمعين أن الله يغفر لهم درجات من الجنة والنبي أسرار والنبات في الدين والدنيا والآخرة الواسع سابقكم الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الواصل رسلنا وحينا ولكيزنا واصل رسلنا جميع الأولياء والصحابة وانصر عن تراسين سميلا روي والدينا ومجد ركوك علينا أجمعين سميلا رحمة المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم درجات من الجنة ونبي أسرار والنبات في الدين والدين والآخرة الفاتحة سابقكم الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم آمين ربي كل ولوالدي آمين برحمتك يا أرحم الراحمين الواجب بالقول من كل سر ظاهرا وباطنا للدين والدين والآخرة لا بيتلك لزرجل بتلك لهلا ولحبابنا ولولدين وما شئنا بدين لا بها وعلانية الله نور قلوبنا وقلبنا متك والهدى والأباب والموت على دين الإسلام والإيمان بلا منة الامتحان بحق سلم وجدنا ولكل نزول صلى الله على حبيب محمد صلى الله عليه وسلم ولا الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم آمين ربي كل ولوالدي آمين ورحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمده وبنعمه ويكفي مجيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي جلالك وسلطانك سبحانك لا نحصي عليك كما تثنى نفسك ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في المرء أعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترجع الله من عليها وأنت خير الوارثين اللهم إنا نستحمدك ونستريك ديننا وأبداننا وأنفسنا وأولادنا وأهلنا وكل صنع ضيتنا اللهم اجعلنا وإياهم بك نبيك وأمانك وإيادك وجوارك من كل شيطان مريد وجبران الويدان ولباقي زرزر أنك على كل شيء قدير اللهم اهدنا بالتقوى والاستقامة ونجوتنا داما بالهال والمال إنك سميع الدعاء وصل اللهم بجمالك وجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وارزقنا كما المتبدل ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين ولزمنا ربي ورب العزة من يصفان والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا ربنا تعرفنا بأننا تعرفنا
وأننا أصرفنا على لظى وتب علينا توبة توصل لكل هوبة واستر لنا العورات وآمنه واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان والشهلاني وكل ذي أو زيارة أو صحبة والمسلمين أجمعين بوزما بذلا وجودا منا لا بالمصطفى رسولي نرضى بكل صلى وسلم ربي عليه عدل بي وآله وصحبه عدد الله والحمد لله بالبدء صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربي رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بارك الله. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر العظيم الذي لا إله إلا هو الحي وأتوب إليه. اللهم أنت السلام ومنك السلام وعليك السلام. حينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام. تبارك ربنا ما تعاليت يا ذا الجلال والإكرام. إلهي أنت يا رب. سبحان الله.
الحمد لله. الله أكبر. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحانه بكرة وأسيلا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا بنعمه ويكفي بمجيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي جلالك وسلطانك سبحانك لا نحصي عليك كما أثنى لفظك ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى درجة رمضان عليها وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نسألك بالعافية والسلام وحققنا بتقوى الاستقامة. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وعزة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والله عند الحساب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين. ربي اغفر لي ولوالدي كما ربنا صغيرا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربي رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أشهد أن لا إله إلا الله لا شريك له إله واحد أشهد ونحن له المسلمون. أشهد أن لا إله إلا الله لا شريك له إله واحد أشهد ونحن له المسلمون. أشهد أن لا إله إلا الله شريك له له الملك والحمد يحيي ويميت على كل شيء قدير بحق سر ولدت نور أفضل ذكري لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله. الله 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 الله
الله الله الله الله الله لا إله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله لا إله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمة الحق ولنا هي ولها النعمة ولها المستقبل رضي الله وحبنا وشفينا سيدنا رسول الله والحمد لله صلى الله عليه وسلم وعليه وصحبه وجوهه وذريته ثم إلى الله جل وعلا بك المقدم محمد علي وآله وانصر يا مولى سيدنا علي وذلك يا علي مجمعين ثم إلى رباني سبحانه سلام عبد الكريم الجيلاني وسعد الحسن سلام التويل وسلام أبو جزيل بن سالم بن عقل بن سالم وسلام من كتب الأنفاس وسلام عبد الرحمن العظيم وسلام من الله الوارث وسلم الإمام الهبي والله من الحج حسن حبسي وسلم عبك الأنصر الأربتام وسلم إلى رسولنا هي عبد الله بن طاهر وهي علي بن عبد العظيم أبو بكر عبد الله العظيم وسلم بن عبد الله العظيم أحمد بن حمد حمزة العظيم أحمد بن حمزة العظيم فيهم كتب البحر الأزرق يا عبد الله بن عبد العظيم وأبي محسن بن الزين وأبي بكر زر بن نور وأبي عبد الله بن عبد العظيم وأبي محسن بن عبد الله بن عبد العظيم وهدي سيدنا رسول الله من نجم وسيدنا محمد بن عبد الله وأبي عبد الرحمن وهدي رسول من ذو سجلنا جوزين كسرنا سنقرهم وبني وملك نجم مرجع ومنزلنا على أولي من يجمعين ومسلم من يتكلم رحمة المورى ثم إلى أروين من أولياء وسعد وزمع مترازين ثم إلى أروي والدينا وذلك علي نجين وزم إلى رحمة المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أن الله يغفر الله من يتكلم رحمة المغفرة أن الله يعلم ما يزل كما ينزل الرحمة وينزل عليه وزل عزل وترك الليل والنهار إلى طريق وذلك الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم على الفاتحة آمين يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم دوم يزلنا وينزل ما آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين يا رب صل على محمد يا رب صل عليه محمد يا
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umur dunya waddin. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim wa karim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala bil Qur'anil Karim, qul hal yastawi alladhina ya'lamun wal ladhina la ya'lamun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Hadratil mukarram, para guru mulia, para habaib, para ustadz, ustazah, jamaah majlis Salim An-Nur, yang alhamdulillah pada hari ini kita masih diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala, nikmat yang begitu agung, nikmat yang begitu besar, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat. Dan dengan nikmat itu pula kita bisa melangkahkan kaki kita ke tempat pengajian kita pada hari ini, yang mudah-mudahan pada hari ini Allah cucurkan rahmat, hidayah, inayah serta maghfirahnya kepada kita. Salawat serta salam selalu tercurah kepada junjungan Nabi besar alam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada para sahabat dan keluarganya ila yaumil qiyamah. Dan mudah-mudahan kita yang membiasai atau selalu membasahi lisan kita dengan bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu diberikan kebahagiaan oleh Allah baik di dunia ini maupun di akhirat kelak. Amin amin ya rabbal alamin. Seperti biasa pengajian kita akan kita buka dengan pengajian suci Al-Quran, kemudian lanjutkan dengan tahlil dan zikir yang pahalanya untuk orang-orang tua kita yang telah mendidik kita, khususnya untuk guru-guru kita dan mengingat kita semua. Dan kemudian akan dilanjutkan dengan hasanah yang akan disampaikan oleh guru-guru kita. Untuk membersihkan waktu, kita lanjutkan kepada tahlil dan zikir. على هذه النية ولكلنا توصل إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم قبل الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ربي ولوالدي آمين برحمتك. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تعوده سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوض حفظهما وهو العلي العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه أظهر ذكري واعلم أنه لا إله إلا الله الموجود في كل زمان لا إله إلا الله المقبول لا إله إلا الله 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 لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله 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 إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله لا إله إلا الله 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 إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله
إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أستغفر الله العظيم وأتوب إليه نستغفر الله العظيم ونتوب إليه أستغفر الله العظيم وأتوب إليه نستغفر الله العظيم ونتوب إليه أستغفر الله العظيم وأتوب إليه نستغفر الله العظيم ونتوب إليه يا الله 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 يا الله
يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد بنعمه ويكرم جيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي جلالك وسلطانك سبحانك لا نحصي عليك كما نفسي ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى تسرع الله من إليها وأنت خير الوارثين. اللهم نسألك بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة. اللهم تقبل وعاصر سواق القرآن العظيم وما هلل من لا إله إلا الله وما سبحان الله وما استغفر الله وما يا الله وما صلينا على نبيك محمد صلى الله عليه وسلم في هذا المجلس المبارك منا هدية واسلة ورحمة نازلة وبركة ساملة وصدقة متقبلة من رسول الله محمد الله صلى الله عليه وسلم إلى من وحوانه من الأنبياء والمرسلين وصحابة أجمعين ثم إلى صحابة رسول الله سيدنا أبي بكر الصديق سيدنا عمر بن الخطاب سيدنا عثمان بن عفان سيدنا علي بن أبي طالب كون الله جهاز ثم إلى رسول الحسن وسيدنا الحسين وسيدنا علي سيدنا العابدين وسيدنا محمد باقر وسيدنا جعفر الصادق وسيدنا علي الوريدي وسيدنا موسى الكاظم وسيدنا محجر الله عن عيسى وسيدنا الوكيل المقدم محمد بن علي بعدوي وانزلهم وبرجم سيدنا علي وانزلوكوك علي مجمعين ثم إلى روحي قد رباني سمع سنة سنة الكتير لأني بس عبد الرحمن سيدنا الدويلة وزن بحر الوجود سنة سيبك سالم بن عقل بن سالم وزن المكتب الأنفاس الحبيب بن عبد الرحمن العبد وزن عبد الله إبارات وزن إلى كتب الرسول وزن بالله أبي عبد الله بن الحمد وأبي محمد زين حمزي وأبي سن وأبي أكرام زل البتام وزن إلى رنزنا وحبنا بركاتنا زين الإمام كتب البحر بالأزرح عبد الله المنصور وعبد الله محسن زين أبي بكر زين النور زين زين عبد الله المنصور وعبد أبي محسن زين عبد الله المنصور وعبد وحج سيد رسول الله من هجم رسول ومحمد أكل عبد الله العظيم وهب عبد الحمد وهجرا تهيس بن ذوسى جبل المعين أجل مسجد هيك سيرين وسلم مغرم رسول البني وانظر يا مولى تقسم رحم المغفرة سمعين لا روم ريت بحمد وانتك وسلم العالي والحمد وذن سيد رسول وانظر يا مولى تقسم رحم المغفرة سمعين لا أرواحي جميع الأولياء والصحة والصالحين أنت راسدين ثم إلى روح والدينا ومجن الكوك علينا أجمعين ثم إلى رحمة المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم إذا قسم رحم المغفرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بالقبل الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم أنت السلام وأنت السلام
أنت ربي وأنت حسبي وأنت لا إله إلا الله. يا توام طوب علينا، يا توام طوب علينا، وارحمنا وانظر إلينا، وارحمنا وانظر إلينا. يا توام طوب علينا، وارحمنا وانظر إلينا. أنت رب الأولين، أنت رب الآخرين، هو رب وحسبي وخير الراحمين. يا توام طوب علينا، وارحمنا وانظر إلينا، وارحمنا وانظر إلينا. يا إلهي ومليكي، يا إلهي ومليكي، أنت تعلم كيف حالي، أنت تعلم كيف حالي. يا رحمن يا رحيم، يا رحمن يا رحيم، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. يا توام توب علينا، توب علينا، وارحمنا وانظر، وارحمنا وانظر إلينا. ورب أولينا، ورب أولينا، ورب آخرين، ورب آخرين. يا توام توب علينا، يا توام. يا قديم الإحسان صلى مدى الأزمان على سر وجودي روحي وجسمي الأكوان. يا تواب توب علينا، توب علينا، وارحمنا وانظر إلينا. إنه مطايا ذولي بباب خير الرسل، تهضى بيلي بدلي من دناه الهاتان. يا تواب توب علينا، يا تواب توب علينا. يا سيدي يا مرشدي، يا سيدي يا مرشدي، منك أستطاع المسلم، منك أستطاع المسلم. توام توب وارحمنا
يا طه إني داخل وبالعتاب تنزيل ظني إني عليل يا الذي بل أبداني يا تواب يا ربي صدق وغزري فرزق ربي مع ذاك وتوفيق لطريق الأحسان يا تواب توب علينا يا تواب توب علينا وارحمنا وانظر إلينا وارحمنا وانظر صلى الله ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم dan biasa ya salam wa akhir alhamdulillah rabbil alamin. Mudah-mudahan apa yang tadi kita baca Allah sampaikan pahalanya untuk orang-orang tua kita yang telah kita, khususnya untuk guru-guru kita dan mendidik kita semua, dan mudah-mudahan kita selalu dalam lindungan dan keberkahan daripada Allah dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan marilah kita lanjutkan mewah hasanah yang akan disampaikan oleh guru-guru kita. Yang pertama Kiai Haji Sarwardi, kemudian akan dilanjutkan oleh guru kita Kiai Jum Junaidi. Beliau tafadhal Kiai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah al-qail fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatu wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin al-qail man salaka tariqan yaltamisu bihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Qala rabbi shrahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasadid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammadin. Qalal musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihim fid daraini amin ya Allah ya rabbal alamin. Para habaib, para alimil ulama, para asati dan asatidah, bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara kami rahimakumullah, jamaah Majlis Ta'lim An-Nur yang insyaallah sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Terutama kepada guru kita, pimpinan Majlis Ta'lim An-Nur, ahina billah ada ilallah bituli hayati. Mudah-mudahan beliau beserta keluarga besarnya senantiasa dijaga dan dipelihara dan diberkahi Allah Subhanahu wa taala. Di sini hadir guru kita Kiai Junjun Junaidi, termasuk ayahanda Habib Muhdar. Mudah-mudahan beliau senantiasa diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan ini kita sudah berada di penghujung bulan Muharram. Kita masih terus
disuruh membaca hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir 70 kali supaya dijaga, dipelihara sampai Muharram di tahun yang akan datang. Amin ya robbal alamin, dijaga. Kalau kita yang jaga nggak bisa, tapi kalau Allah yang menjaga, insya Allah selamat dunia akhirat. Komentar di Tangerang agak beda Pak sekarang. Yang Tangerang nggak boleh ke Jakarta, Jakarta nggak boleh Tangerang. Siapapun saja orangnya yang tidak mengenakan protokol kesehatan ada sanksinya. Diumumkan tuh di mobil-mobil nih. Waduh. Jadi kita karomahnya Majlis Taklim, barakah Majlis Taklim, insya Allah selamat semuanya. Tapi tidak mengurangi adalah nilai doa kita pada maghrib, pada subuh. Bismillahilladzi la yadurru 3 kali, a'udzu bikalimatillahi tammati 3 kali dibaca. Lebih-lebih lau anzalna hadzal Qur'an, yang guru kita kalau itu dibaca mesti dipegang palanya, ya kita laksanain pada maghrib dan pada subuh. Itu dilakukan, itu namanya protokol kesehatan, baik dari pemerintah maupun langsung dari Allah dan Rasulnya. Siap kira-kira baca? Iya, tapi nggak usah takbir. Para jemaah sekalian rahimakumullah. Jadi kalau hari ini Sabtu, besok Senin masih ada nilai puasa tuh. Puasa yang akhir 3 hari. Senin, Selasa, Rabu, Kamis. Malam Jumatnya tanggal 1, berarti Sabtu besok sudah tanggal adalah bulan Safar. Bulan Safar itu nanti ada yang namanya Rebo Akhir. Ada Rebo Akhir itu ada turun bala. Makanya kita terus menerus baca doa yang udah diajarkan sama guru-guru kita di Majlis Taklim ini. Para jemaah sekalian rahimakumullah. Di dalam satu hadis riwayat dari seorang sahabat, di sini ada bacaan tentang adalah ayat-ayat Al-Quran yang mengandung hikmah. Di antaranya adalah ayat kursi. Yang kedua, surah Al-Baqarah yang terakhir. Dan yang ketiga, yaitu surah Al-Imran. Ini yang udah bisa kita baca, tapi keyakinannya dalam membaca ini belum sampai ke hati. Tapi kalau kita udah jelaskan sebagaimana yang dijelaskan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita akan bertambah keyakinan kita sehingga bacanya pun juga tidak ragu lagi. Di dalam hadis ini diceritakan oleh seorang sahabat adalah Ubay bin Ka'ab. Beliau menceritakan tentang hadis dari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Abul Munzir, atadri ayu ayatin min kitabillah ma'aka 'azzamu? Qultu Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, yaitu yang disebut ayat kursi. Fadaraba fi sadri wa qala liyahnakal alimu ya al-munzir wal muslim. Wahai Aba Munzir, ketahuilah oleh kamu sekalian apa itu ayat dari kitab Allah yang paling agung. Ayat yang paling agung itu adalah ayat kursi yang berbunyi Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum sampai selesai. Dahsyatnya dari ayat kursi ini,
Dilanjutkan dari pendapat Abi Hurairah radhiyallahu anhu, likulli syai'in sanamun wa inna sanamal Qur'an suratul Baqarah wa bi ayatun ya sayyidatu ay al-Qur'an. Rawahu At-Tirmidzi. Tiap-tiap sesuatu perkara itu ada puncaknya. Sesungguhnya puncak daripada Al-Quran itu adalah surah Al-Baqarah, yaitu yang disebut wapiha ayatun hiya sayyidatu ayil Quran, yaitu adalah surah Al-Baqarah, termasuk ada salah satu ayat yang adalah ayat itu termasuk pemimpin daripada Al-Quran. Illa annahu qala suratul Baqarah wa fi ayatun sayyidatu ayil Qur'an la tuqra'u fi baitin wa fi syaitan ila kharaja minhu ayatul kursi. Surah Al-Baqarah itu adalah yang dimaksud surah Baqarah itu ayatul kursi, yang disebut sayyidatul Qur'an tidak dibaca itu pada satu rumah kecuali setan itu keluar. Gak mau ada ayat itu. Contohnya kita mau masuk rumah bawa salam. Begitu beri salam kita baca ayat kursi. Dari salamnya saja setan tidak mau masuk, apalagi diperkuat dengan ayat kursi. Ketika setelah kita memberi salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ini yang disebut baiti janati nih. Yang disebut rumahku adalah surgaku tuh ketika masuk memberi salam, udah memberi salam langsung kita baca ayat kursi. Nah itu setan pada keluar. Bacanya berapa? Ketika masuk cukup. Bahkan ketika habis sholat pun jangan sampai tidak dibaca, walaupun hanya satu kali. Ini ulangan supaya kita mantap, sehingga pengamalan dari ayat kursi itu bukan cuma sekedar dibaca, tetapi banyak adalah kepentingan-kepentingan yang lain. Ketika kita masuk rumah, ketika kita habis sholat. Para jemaah sekalian, rahimakumullah. Di dalam satu riwayat boleh membaca ayat kursinya kurang lebih sekitar 50 kali. 50 kali kita baca ayat kursi itu sesuai dengan adalah huruf-huruf dari ayat kursi itu sendiri. Dari 50 kalimat ada juga yang dibaca boleh 170. Sampai membilangan Rasul 313. Paling 50 kali kita baca dalam keadaan kondisi seperti ini supaya kita diberikan rezeki yang banyak. Amin ya rabbal alamin. Bacanya supaya dikasih rezeki yang banyak. Ya Allah, mujizatnya ayat Al-Quran, mujizatnya Al-Kursi, berikan saya rezeki yang cukup daya, yang cukup. Jangan sampai kita enggak kemana-mana, enggak cukup nanti, biar cukup. Ini petunjuknya kayak begitu. Kelanjutan dari adalah hadis ini, cerita hadis yang diriwayatkan oleh seorang sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu an, bainama Jibril qa'idan indan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika pada saat itu adalah Kanjeng Nabi, malaikat Jibril berada dekat Kanjeng Nabi. Sami'a naqidon min fawqihi fawaqa'a farafa'a rasahu faqala. Jibril mengatakan hadza babun minas sama putiha lam tubkah qatun ilal yaum. Fanazzala minhu malakun faqala
hadza malakun nazala ilal ar lam yansil qatun ila yauma fasalama wa qala absir binuraini au iyatahuma lam yu'attihuma nabiyun qablaka fatihatul kitab wa khatimatu asuratil baqarah lam taqra'u biharbin minhuma ila u'tiyahu. Cerita dari hadis ini, ketika Kanjeng Nabi berdekatan dengan malaikat Jibril alaihissalam, lalu malaikat Jibril turun menyampaikan salam sama Kanjeng Nabi tentang kegembiraan ada dua cahaya daripada ayat Al-Quran ini tidak akan diberikan kepada Nabi yang lain, yaitu Fatihatul Kitab yang disebut surah Al-Fatihah, wa khawatimu suratil Baqarah, dan penutup yaitu surah Al-Baqarah yang disebut Amanah Rasul. Lam taqra'u, dan tidak engkau membaca biharfin minhuma, ini ayat adalah illa u'tiyau, kecuali adalah mustajabah, engkau akan diberi, yaitu adalah akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Artinya ketika kita membaca surah Al-Baqarah ini tidak ada lain kecuali akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi secara prakteknya kita baca surah Al-Fatihah nih habis sholat. Habis baca surah Al-Fatihah terus kita baca ayat kursi. Habis baca ayat kursi kita baca surah Al-Baqarah. Selesai kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak ada lain permintaan yang kita mohon pada saat itu kecuali diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala apa yang kita mintakan. Ini tujuannya adalah ke sana, bahwa ini adalah surah yang tidak pernah adalah diberikan kepada yang lain kecuali kepada Rasulullah SAW. Jadi engkau akan diberikan apa yang ia mohonkan pada saat itu. Jadi mustajabah. Jadi kalau kita baca itu termasuk adalah Ismul Azam. Para jemaah sekalian rahimakumullah, hadis yang ketiga diriwayatkan dari seorang sahabat An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu kama anin Nabi sallallahu qala innallaha kataba kitaban qabla an yakhluqas samawati wal ard bi alfi amin. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah menetapkan akan satu adalah kitab sebelum Allah menciptakan langit dan bumi, yaitu 25 tahun. Diturunkan ayat ini yang terakhir surah Al-Baqarah. La tuqra ani fi dari salasil layalin fayaqra'u biha asy-syaitan. Tidak ia baca dua ayat ini adalah 3 malam. Yang dimaksud 3 malam ini setan tidak akan masuk. Wala tuqra'ani fi baitin fayaqrabuhu syaitun salasa layalin. Tidak engkau baca adalah ayat Al-Quran ini di rumah engkau kecuali adalah setan itu tidak masuk sampai 3 malam. Jadi kalau kita baca subuh ya 3 hari, kalau kita baca maghrib ya 3 malam. Kalau bacanya maghrib sama subuh berarti 3 hari 3 malam, setan tidak bisa masuk. Kalau kita baca seperti itu. Rangkapannya ayat kursi dan Al-Baqarah.
sampai kepada kita mau tidur pun itu masih harus dibaca. Ini bukan cuma kepentingan untuk keselamatan saja, tetapi kesehatan termasuk rezekinya pun kita minta pada saat itu, karena tidak ada lain kecuali ketika kita minta itu dijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Kelanjutan daripada hadis ini, dari seorang Abi Dzar Al-Ghifari radhiyallahu anhu anna Rasul sallam qala innallaha khatama suratil Baqarah bi ayataini a'tanihahuma min kanzihul ladzi tahtal ars fata'allamuhunna wa 'allamuhunna nisa'akum wa abna'akum fa innahuma salatun wa qur'anun wa du'aun. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala memberikan surah yang terakhir berupa surah Al-Baqarah yang 2 ayat ini. Allah memberikan kepada 2 ayat, yaitu daripada gudang-gudangnya Allah, yaitu di bawah aras. Maka pelajarilah dan ajarkanlah oleh kamu sekalian, termasuk keluargamu dan anak-anakmu. Jadi yang baca bukan kita, termasuk istri kita, termasuk anak kita. Udah pada hafal semuanya itu mas, semua. Karena udah dibiasakan baca. Istri kita, anak kita. Bahkan kalau kita sholat di rumah, bacanya surah ayat kursi sama Al-Baqarah. Maghrib tuh, baca itu. Termasuk sholat subuh, bacanya surahnya itu. Ya udah, nggak ada yang masuk tuh setan tuh. Pelajarilah oleh kamu dan ajarkanlah oleh kamu yang 2 ayat ini kepada istrimu dan kepada anak-anakmu, maka sesungguhnya yang 2 ayat ini termasuk salatun wa Qur'anun wa du'aun. Ini merupakan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, dan ini merupakan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala, dan ini merupakan doa yang paling besar. Jadi salatun di sini rahmat, wa Qur'anun adalah termasuk permohonan ampun, dan doaun itu adalah doa. Dan ketika pada saat kita membaca ini adalah kita akan mendapat rahmat dan mendapatkan ampunan, dan doanya mustajabah. Ini untuk mengamalkan lebih optimal, dan kita baca dengan yakin ketika kita berangkat dari rumah, naik kendaraan, atau kita berjalan kaki, tetap ayat kursi dan Al-Baqarah dibaca terus. Insya Allah itu dipelihara dan dijaga, bahkan termasuk akan dipenuhi dengan rahmat Allah dari berangkat sampai kembali dia pulang. Yang terakhir dari hadis ini, seorang sahabat Abi Mas'udin radhiyallahu anhu man qara'a bil ayataini min ajsul Baqarah fi lailatin kafatahu rawal Bukhari wa Muslim. Siapa orang yang membaca akan 2 ayat dari akhir surah Al-Baqarah pada malam hari, niscaya Allah akan mencukupinya. Kan kita pengen dicukupin nih, kita minta. Dan kalau ini kita baca, udah langsung ijazah dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nggak diragukan lagi, berarti kita sudah mengamalkan apa yang diajarkan oleh Kanjeng Nabi. Ini berupa ayat Al-Quran. Siapa orang yang membaca akan 2 ayat ini dari akhir surah Al-Baqarah pada malam hari atau pada siang hari, itu sama nilainya. Sama nilainya, dan ini riwayatnya Sahih Bukhari wa Muslim. Wa mana adalah wakafatahu
fi akhir atahu fi qiyamin fatika walilatin wa kila kapatu mencukupi kulli syaitan tilka lailah wa kila kapatu mayakun mil afati fi lailah wa kila hasbuhu bihima fadlan wa kabu ajran wa sawaban wallahu. Jadi dalam satu riwayat mencukupi, dan tiap-tiap setan pada tiap malam itu nggak masuk, dan di siangnya juga dia nggak masuk. Satu riwayat dicukupin dan tidak akan mendapatkan bahaya atau penyakit. Jadi ada jaminan dari Allah Subhanahu wa taala. Hasbuhu, dan dicukupi kedua-duanya dan mendapatkan keutamaan, dan waqafatu ajron, mendapatkan adalah simpanan, dapat adalah ajron sini adalah dapat pahala. Dapat bangun malam dijaga oleh Allah dan penyakit dan keutamanya, dan mendapatkan pahala. Subhanallah. Jadi tafsirannya dari ayat ini ada beberapa pendapat dan keutamaannya, maka kita baca seperti itu. Insyaallah nanti ada kelanjutan tentang masalah surah Al-Baqarah. Cukup sekian. Kalau ada hal sesuatu yang kurang berkenan, berdasarkan hadis ini adalah hadisnya sahih yang patut kita amalkan, dan mudah-mudahan kita dicukupin sama Allah Subhanahu wa taala. Kurang lebihnya mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal majlisil mubarakah. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu huda, amma ba'du wa ba'da tahiyah. Hadratil mukarramun, para habaib yang saya cintai juga Allah muliakan, bil khusus guru kita Habib Muhdar bin Husain bin Abdullah bin Muhsin Abbas, khususul khusus khalifah daripada Al-Habib Muhsin, yaitu guru kita Al-Habib Abdullah bin Muhsin bin Husain bin Abdullah bin Muhsin Abbas, sekeluarga mata Allah bi'tuli hayati. Guru kita Kiai Sahrul Wadi yang baru saja menyampaikan tausiahnya kepada kita tentang fadail akhir daripada bulan Muharram, yang sama-sama kita hormati juga kita cintai, para asatidz wal asatidzah, bapak-bapak serta ibu-ibu, hadirin hadirat jamaah Majelis Taklim An-Nur yang penuh berkah ini yang saya hormati. Alhamdulillah, pada hari ini kita mendapat ilmu tentang ayat kursi, termasuk 2 ayat akhir suratul Baqarah. Kita sebagai umat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentunya duduk di majlis yang penuh berkah ini dalam rangka ibadah pengajian, berarti kita selalu ingat
terhadap kesalahan-kesalahan kita, dosa-dosa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Banyak lagi dosa-dosa yang lain. Karena apa? Dengan duduknya di majlis taklim, kita ingat kepada Allah, maka Allah akan ampuni seluruh kesalahan-kesalahan kita. Yang tidak ingat terhadap dosa-dosa dan kesalahannya dia, baik itu ibu-ibu maupun bapak-bapak yang enggak suka duduk di majlis taklim. Ya, Nabi kita Muhammad pernah bilang, nisyanudz dzunubil madiyah, orang-orang yang lupa terhadap kesalahan-kesalahannya yang sudah lewat, sementara Allah Subhanahu wa taala mahfuzatun, selalu simpen kesalahan-kesalahan orang itu. Keuntungannya kita duduk di majlis An-Nur ini banyak manfaatnya. Terutama apa yang udah dijelaskan tadi oleh guru kita, hasbunallah wa ni'mal wakil, sekalipun enggak 70 dibaca dalam rotib. Istighfar dibaca dalam rotib. Sholawat ada dalam rotib. Lau anzalna, ya, itu ada dalam rotib Al-Quran juga. Makanya untung, sangat untung kita duduk di majlis taklim. Insya Allah, Allah akan memelihara terhadap diri kita baik malam maupun siang. Amin ya Rabbal. Karena Allah lebih senang, lebih cinta, lebih sayang terhadap hambanya yang mau takwa kepadanya. Allah Subhanahu wa ta'ala arhamun, lebih cinta, lebih sayang, lebih kasihan bi'abdihi terhadap hambanya, min waladatiha, dari ibunya, sayang biwaladiha kepada anaknya. Jadi Rasulullah bilang begitu, Allah Subhanahu wa ta'ala lebih sayang, lebih cinta, lebih nyaah, lebih mika dede terhadap hambanya daripada sang ibu sayang kepada anaknya. Tadi dikatakan oleh guru kita baca ayat kursi. Ya tentu aja Allah Subhanahu wa ta'ala akan kabulkan bacaan kita. Baca surat Al-Baqarah, ya pasti aja Allah Subhanahu wa ta'ala kabulkan bacaan. Kenapa? Allah ini lebih sayang kepada sang hamba atau kepada hambanya daripada sang ibunya kepada anaknya sendiri. Tuh ya, jadi lebih sayang. Kalau ibu sayang kepada anaknya, bapak sayang kepada anaknya, tapi Allah lebih sayang kepada kita orang. Kalau udah Allah Subhanahu wa ta'ala sayang kepada kita sebagai hambanya, lah kita harus berterima kasih, syukur kepada Allah. Berarti dosa-dosa kita setiap duduk pasti kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kalau duduknya di majlis taklim. Yang penting kita tadi tidak melupakan kesalahan-kesalahan kita dan tidak pula menyebut-nyebut kebagusan kita. Kalau udah lupa terhadap kesalahannya yang lalu, kemudian dia sering juga nyebut kebaikan dia, hilang lagi. Hilang lagi itu kebaikan. Diceritakan kebagusannya yang udah kelewat, sementara belum tahu kebagusan kita diterima atau tidak. Dzikrul hasanatil madiyah,
menjemput nyebut kebagusan kita yang udah keliwat. Oh, saya ngaji di An-Nur udah ada 25 tahun. Kayaknya pahala saya mau udah di pojokan kamar saya nggak muat udah. Oh, saya ngaji sana sini dari muda sampai tua. Tapi alhamdulillah sih nggak bosen-bosen. Ya iya, orang diceritain melulu. Itu model begitu jangan kita Pak. Ya. Yang model begitu jangan. Sayyidina Ali bilang, lebih bagus kita mengakui keburukan yang ada di diri kita daripada kita menonjolkan kebaikan kita di hadapan orang lain. Ujub namanya, sombong namanya. Maka katanya Sa'ali, yang nggak apa bohong, asalkan orang nggak apa-apa sombong. Kalau udah bisa lewatin jembatan Siratal Mustaqim, nanti sombong udah di situ dah. Kalau masih hidup mah jangan dah, kita jangan sombong. Nah, ntar kalau kita udah bisa lewatin jembatan Siratal Mustaqim tuh di mahsyar nanti, baru udah sombong boleh nggak apa-apa. Kalau kita di sini mah jangan. Kebaikan diceritain segala macam. Nah ini pun menjadikan penyakit buat kita, ujub. Tuh, dengan kita duduknya di majlis taklim, insya Allah model-model kayak begitu nggak bakal ada di dalam hati kita. Karena Allah pelihara, apalagi ayat kursi, ya. Apalagi ayat kursi, wala ya'udu hifdzuhuma wa huwal aliyul azim. Dulu orang yang kurang percaya, munafik namanya. Wah, saya bisa nggak jaga diri saya sendiri. Dicoba sama sang ustadz, coba tolong nih gelas pegangin. Ada airnya, dikasih gelas tuh, airnya ada penuh. Dia pegangin, ayo. Pegangin aja, dikirim sama Allah angin. Yang angin itu bikin ngantuk matanya. Lama-lama mungkin lupa, rasanya lupa, plak aja jatuh itu gelasnya. Tuh, manusia yang ngejaga. Ya. Manusia, kita aja megang gelas kayak begitu, apalagi kita ngajaga begitu. Tetapi kalau udah perjagaan Allah, insya Allah ya. Yang penting mau kita mendekatkan diri kita kepada Allah dan mendekatkan diri kita kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sebab Nabi udah bilang, likulli dawain daun. Likulli dain dawaun. Tiap-tiap penyakit pasti ada obatnya. Rematik, remasil. Langganan kita kan tuh. Puyeng, paramek sama bodrek. Mula sedikit peroma. Udah bisa ngatur kita sendiri tuh. Diatur. Ya. Kata Nabi, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapi kalau udah penyakitnya dosa, obatnya istighfar. Tuh, dibaca dalam rotib, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah 11 kali. Jadi tiap-tiap penyakit pasti ada obatnya. Obatnya dosa adalah istighfar. Kalau kita udah nggak ada dosa, nggak ada apa, selalu dekat sama Allah dan Rasulnya, insya Allah Allah pelihara dari segala apa yang kita nggak pengenin. Karena tadi janjinya Rasul udah kasih tahu, hai jamaah An-Nur, ketahui olehmu Allah subhanahu wa ta'ala ahramu, dia lagi cinta, lebih senang biibadihi terhadap hamba-hambanya
dibandingkan daripada sang ibu sayang kepada anaknya. Itu lebih sayang Allah kepada kita daripada sang ibu sayang kepada anaknya. Ya, udah tahu tuh begitu, udah tambah dekat lagi kita kepada Allah, tambah dekat lagi kita an-nur, tambah dekat lagi kita kepada para habib. Insya Allah Allah Subhanahu wa taala akan pelihara badan kita dari segala apa yang kita enggak kepengen. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah pengajian kita pada hari ini. Mudah-mudahan apa yang disampaikan oleh guru-guru kita dapat kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari, dan mudah-mudahan Allah serta baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu mendoakan kita agar kita bisa atau mudah melaksanakan apa-apa yang kita dapatkan dari majelis ini. Afdalu ma qultuhu ana wa nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalimatul haq wa la nahya wa la hina wa tulhuna wa sitala minal amin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana fa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi waghihna wa waghi' ahlana wa qarabati lana bi dinina ma'ali qadra 'anta wa daga rabbi 'alima wa darsa wa bi'alan karama warzuqi kulla halalan daima wa akhir lati ulama nahda bi khairi wa nahtakal lazar. ربنا اصلح لنا كل سوء واخر ربي رضا من كل عيون واغفرنا ربنا كل ضيون قبل ان تاتينا الرسل من نور واغفر استر انت اكرم من ستر وصلاه الله توسل المصطفى من الى الحق جاءنا والوفاء بكتاب به للناس الصفا وعلى ال كرام السرى وعلى صاحب المصاب القرار. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسار في رضاه ولا تولدنا وليا سواك ولا تجعلنا مما خالف امرك وانساك. وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بالله التوفيق والهداية والعناية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.